Buri mwaka ndetse mu ntango y'umwaka turategekanya uruganda rwo gutegura igitabo kirimwo ibiharuro ntangashusho by'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu. Ni igikorwa novuga kitari gito kuko gikoranya abana bariya ibisata bitorokanya ibiharuro kugira tubishire hamwe, ariko turasanze tworoherezwa kuko ubushikiranganji bw'amagara y'abantu bwarategekanije ko ibiharuro bagenda babitora ku mwanya duciye muhinga kurukana bumenyi. Tubafise une base bita DHIS2 ikorera ku buhinga bwa none. Rero ivyo biharuro ni kubera iki twama tuvyegereza, tubitororokanya? Ni ukugira ngo koko dushire ahabona ivyo biharuro bwa mbere na mbere, baba ubushikiranganji canke abandi babushigikiye, eka ndetse n'igihugu cose kibone tege mbega ibijanye no gutunganiriza bene igihugu mu magara y'abantu bimeze gute. Ni navyo biharuro mfatirwako kugira ngo bashobore gutunganya imigambi yo korohereza bene igihugu mu bijanye no kubavura, eka ndetse si no kubavura gusa, n'iterambere rijanye n'amagara meza. Ivyo biharuro kandi biranafatirwa ko no kuraba bashigikira ubushikiranganji, abo twita aba partenaires au développement, kugira ngo babone mbega ubushikiranganji bugeze he, igihugu kizegeze he, mbere twitsunze n'amahangiro yaba ay'igihugu canke ay'isi yose, kugira ngo bashobore kubona twoterera hehe. Tunabamenyeshe yuko ico gitabo iyo duhejeje kugishira ahabona mu bushikiranganji bw'iwacu, tuba twacemeje, tuca tugishikana ku rwego rukuru rundi rw'igihugu, ico bita comité technique de réformation statistique, nayo ikagicishamwo amaso, ikatosora bikamera neza, hama ikaja ahabona, tukabona no gushyira ku rubuga ngurukanabumenyi kuri site ya ministère. Tuca tubwira ko tubwira abana bariya bakunda gukenera ibiharuro vyo mu bushikiranganji, si binyegezwa, biba birahabona. Binjiye ku rubuga rw'ubushikiranganji baca babisangako. Novuga nti ivyo bitabo vyose vyo bita manuel de statistique sanitaire ndetse n'ama bulletins trimestriels muyasangako ibihe byose twagiye tubikora. Ivyo biharuro ndangashusho vyo mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu, novuga yuko twese tubikeneye, kuko ibijyanye no gutunganya amagara y'abantu bose barinjiramwo. Si ubushikiranganji bw'amagara y'abantu, kuko murabona igisata c'ubushikiranganji kiri hagati mu bindi bisata. Abenegihugu kugira ngo bagire amagara meza barafungura, abenegihugu kugira bagire amagara meza bateza kuronka amazi meza naho baba heza. Ni ibintu byinshi bigize ko umuntu agira amagara meza. Rero hejuru y'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu, ibisata vyose vy'igihugu birakenera ivyo biharuro kugira ngo bishobore kumenya ingene bitunganya imigambi yo korohereza abenegihugu kugira ngo bagire amagara meza. Rero nkuko nari nabivuze, hejuru y'ibisata by'igihugu hariho n'abafasha ubushikiranganji bwacu bo bita aba partenaires au développement, barakeneye ivyo biharuro. Reka tunababwire yuko na twebwe tubirimwo nyene tujejwe kuvyerekana turabikenera koko, yaba amavuriro matoyi nyene ajejwe gutunganiriza abenegihugu bwa mbere na mbere arakenera ivyo biharuro, intara z'ubuvuzi, uburere bw'ubuvuzi, ibitaro birakenera ivyo biharuro kugira ngo umwe wese ahari ku rugero ariko ashobore gutunganya neza, atunganiriza abenegihugu. Kandi aho hose tukisunga igitabo novuga nti cirabiro c'igihugu cose, plan national de développement, ari naho ubushikiranganji bwakuye imigambi itari mike binjije mu gitabo bita stratégie sectorielle de la santé.